Survei haraga produsen gabah Januari 2020 dilakukan di 10 kabupaten, meliputi Tanah Laut, Banjar, Barito Kuala, Tapin, Hulu Sungai Selatan, Hulu Sungai Tengah, Hulu Sungai Utara, Tabalong, Tanah Bumbu, wan Balangan. Berdasarkan komposisinya, jumlah observasi haraga gabah didominasi gabah kering panen sebanyak 41 observasi. Survei haraga produsen gabah Januari 2020 dilakukan di 10 kabupaten, meliputi Tanah Laut, Banjar, Barito Kuala, Tapin, Hulu Sungai Selatan, Hulu Sungai Tengah, Hulu Sungai Utara, Tabalong, Tanah Bumbu, wan Balangan. Berdasarkan komposisinya, jumlah observasi haraga gabah didominasi gabah kering panen sebanyak 41 observasi. Kepala BPS Kalimantan Selatan Diah Utami wayah ditakuni Prima TV memadahakan, di bulan Januari 2020, haraga terendah di tingkat petani sebesar Rp4.800 sakilogram dengan paritas siam putih terjadi di Kecamatan Batu Mandi, Kabupaten Balangan. Haraga tertinggi mencapai Rp8.500 sakilogram terdapat di Kecamatan Mekarsari, Kabupaten Barito Kuala dengan varietas siam Karangdukuh. Dibandingkan bulan sebelumnya, rata-rata haraga gabah kualitas gabah kering panen di tingkat petani, ujar Diah Utami, naik 7,94% dari Rp5.818,65 sakilonya di bulan Desember 2019 menjadi Rp6.280,37 sakilonya di bulan Januari 2020, di mana pada bulan ini transaksi nang terjadi masih lebih banyak paritas lokal nang kaya jenis siam. Ketersediaan gabah lokal pun sudah mulai berkurang sehingga haraga gabah terjadi kenaikan. Begitu jua paritas unggul dengan ketersediaan di tingkat petani nang semakin menipis sehingga haraga cenderung naik. Inilah nang menyebabkan secara haraga rata-rata gabah kualitas GKP di bulan Januari 2020 terjadi kenaikan. Begitu jua haraga gabah di tingkat penggilingan, ujar Diah Utami, naik 7,73% dari Rp5.913,81 sakilonya di bulan Desember 2019 menjadi Rp6.371,05 sakilonya di bulan Januari 2020. Harga gabah itu rata-rata di tingkat petani sebesar Rp6.280. Kemudian itu kalau kita bandingkan dengan month to month terjadi kenaikan sebesar 7,94% dari 5.819. Itu di tingkat petani. Kalau di tingkat penggilingan, harganya rata-rata sebesar 6.371. Dari mana? Naik 7,73% dari Rp5.914. Kalau harga tertinggi itu Rp8.500 per kilo. Itu ada di Kecamatan Mekarsari, Kabupaten Barito Kuala. Itu dari varietas siam Karangdukuh. Tapi harga yang terendah ada di Kecamatan Batu Mandi, Kabupaten Balangan, dari GKP varietas siam putih, yaitu Rp4.800 per kilo. Secara umum, komponen mutu gabah selawas bulan Januari 2020, ujar Diah Utami, masih cenderung fluktuatif dengan perbedaan nang kada terlalu besar. Pada bulan ini terjadi kenaikan persentase kadar banyu dari 14,12% di bulan Desember 2019 menjadi 14,75% di bulan Januari 2020. Sedangkan kadar hampa atau kotoran terjadi penurunan dari bulan sebelumnya. Kadar hampa atau kotoran gabah kualitas GKP bulan Januari 2020 sebesar 3,17%.